Pilawo jotono hambai chini Tipra Motha bai kobojak bobagra bai dagejak chini bike rally sara Tripura ganangui chengjak tini Saltham kakha tini ching tabo oro bagma ni simi chengi pura bagma ila amsaibo gurinai tabok chung pila doria bagma thangnai boni yagulo yalongma maniko nini atrupla khipulung rai molcho maike rayo bazaro thangnai chung rayo bazar ni yagulo chung kipilui Rajnagar Tipra bazar Nito bazar thangnai boni pore kipil phaiwi kabra nini Pitra joyi kila mahake moitulungo semrawo thangwi chini pini rally paine khana ke boran simi seinai khana ke gamari maharani gamari putu gamariya ni simi chengjak nai boni simi kathale me jara por amsai loguri jana ke da portos kisas Dale hambai dini chung haino hai ataring simi je bubagrani je Tipra Motha ni bisingti khei je bubagrani naharmung Tipra dofani thanchani bagai je chung ya pri selaimani ajago jotono phaimanjaknani bagai jotono khabai khubbai koyo ang bai thangbo dolai monuni phai bike baino phaika tangi hangkai chung dofani je Tipra dofani thanchano belekena hamjago chajago abon bagai chung abo kosto hinyawi jora bebak jorao no chung jora rina nangya tamokhe bebakni no jora tongo tabuk kathalaini no jora thanchang lainani jora o thanchani jorao jotonon khabai khubbai koyo chini buskangni naharmung je jaga bathagi kok salainai ajagao sabai sukurubui salainai tabuk chung o jagao chini tabuk saka bo chung biang area ti thangnai area o je logirina musungnai lamao join khene musungkai lamao join khedi tabuk phaina musungkai tabuk phaidi ar je area o sajago ajagan simpannorok logirui buskang tolui thangi manu tini buskangni naharmung bubagrani naharmung tamo chung oro sabai salia je jagao chung bathagi kok sanai ajagao salainai Tipra dofa thanchani bukhak thang tongo abo bubagrani bising tei simino ongnai tai o jorao ang koinani musungo tabu chung lamrimani jorao chung kaisa bai kaisa sejalaiyawi chung kaisa bai kaisa hamjak laiyi buskango thanchani aprisana bagi bele khena hambai uilabo jati ulobo jati akokno chini buskango tebo thangnai Belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khangken da tino subscribe khlai di jot nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi